Вина де даздар бохург иза цхьаллиг цхьа бух болуш хӀума дац, иза керстанахегара хьаэцна гӀиллакх ду. Керстанахегара схьаэцна ду и вина де даздар, тӀаккха кхидолу хӀуманаш, тӀаккха керла шо даздар. Шадерриге кхин уьш керстанахегара хьаэцна гӀиллакхаш ду. Уьш мегар дац, тӀаккха царах тарвала мегар дац, хӀунда аьлча: «من تشبه بقوم فإنه منه». Милла валахь цхьа тарвелларг къомах, иза царах хир ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Масала, хьуна цхьаллиг цхьа асар карор яц, цхьаллиг цхьа хьадис карор дац. Пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, шаьш бина долу денош даздинера аьлла. Я сахьабийн хьуна цхьаллиг цхьа асар, цхьаллиг цхьа хьадис карор дац, сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, шаьш бина долу денош даздинера аьлла. Масала, Абу Бакрелла, Ӏумарелла веза цхьа а хир варий хьуна, Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, хир вацара. Амма хӀетте а цара а ца даздина, я церий а ца даздина. Цо хӀун гойту аьлча, и вина де даздар иза керстанахегара хьаэцна бидӀат ду, и леладар мегар дац, и къа а ду. Цундела и керстанийн хӀума хиларх тера и Ӏаддита деза-кх иза. ТӀаккха вовшийн декъалбар иза тӀаккха хӀун волу аьлча, вовшийн бидӀат леладеш декъалбар хуьлу-кх иза.